Selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne çekiyoruz? Video olarak içeriğimiz ne? Hemen açıklıyorum. Bugün evimize yeni misafir geldi. Adını daha koymadık. Sonra buluruz Musa gelince. Şirin'le ikisinin nasıl arkadaş kuracaklarına kadar, yani arkadaş kuracak. Şirin'le nasıl arkadaşlık kuracaklarını göreceğiz. İnşallah çok güzel bir arkadaş olurlar. Bu çok sakin. Hiç umursamıyor. Şirin çok tısladı buna. Saldıracağını düşünmüyorum ama. Çok tısladı. Bu hiç umursamadı. Ki yemeğini yedi, suyunu içti. Gitti yattı, uyudu. Gece birkaç kere beni kaldırdı. Sanırım yalnız kalmak istemiyor. Ama mecbur odalara ayırmak zorunda kaldım. Şimdi hani onu alsam bu sefer Şirin hiç susmuyor zaten. Normalde miyavlıyor. Miyavlaması hiç bitmiyor. Onun videosunu koyarım şuraya. Full böyle miyavlıyor arkadaşlar. Miyavlamasını hiç çözemedik. İşte full böyle. Bunu burada mama gösterdiğim için böyle miyavlıyor. Ama normalde de böyle miyavlıyor. Sabahları beni duygusal bir sesle uyandırıyor. İşte biz arkadaş aradık zaten Şirin'e. Bir tane kedi getirdik eve. Onu dövdü. Ondan küçük olduğu için büyük ihtimalle. Zor kurtardık yani. Bir şey yapmadı. Musa'nın elini tırmıkladı Şirin. Musa elini araya koydu, öyle kurtardı. Ben böyleyim. Kedi gitti. Kedi gitti. Oturdum yere, gözden yaş akıyor. Hani kediyi dövecek diye korktum. Çünkü Şirin çok saldırgan. Bu yüzden bize kedi istiyorduk. Allah nasip etti. Kedi gönderdi bir tane ve Scottish. İşte bunları Musa geldiğinde akşam kavuşturmayı düşünüyoruz. Tel vardı burada, gösteriyorum. Tel. Bu teli koydum araya, hani birbirlerine saldırmasınlar diye. İkisinin tırnağını kestim. Şu an ikisinin tırnağı yok. Zarar vermesinler diye. Akşam Musa işten geldikten sonra büyük ihtimalle teli kaldırırız, bir deneriz. Bunları arkadaş yapmaya çalışacağız. Anlaşsınlar, birbirleriyle oyun oynasınlar. Biz izin olduğunda direkt şehir dışına çıkıyoruz. Ya Konya'ya ya da Kastamonu'ya gidiyoruz ailemizin yanına. Yalnız kalıyor Şirin. Büyük ihtimalle psikolojisi bozuluyor. Onun için arkadaş olur umarım diye düşünüyorum. Ve oğlan. Ona koca bulduk. Musa gelsin ama sonra ikisini kavuştururuz. Bakarız. Ne yapıyorlar? Bad boy. Bakın size kalp yapıyor arkadaşlar. Sen aşlan mı oldun? Aa, tam benim bir sevdiğim bir renk ya. Ya tam benim... Tamam. Özür dilerim. Bak. Sevmiş ki böyle yatıyor arkadaşlar. Sevmese böyle yatar mı? Yatmaz. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Sana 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 ne oldu? Size evimin muhteşem manzarasını göstereyim mi? İster misiniz? Tada! Manzaraya bak be! Arkadaşlar İstanbul'da yaşıyorsanız böyle şeylere alışkın olmanız lazım. Şu veletler hiç susmuyor zaten. Uyuz oluyorum hepsine. Bir dakika, ne oluyor? Ne oldu Şirin? Ne oldu? Ne oldu? Bebek o, bebek. Abi o senin abi. Ne diyorsun anne, ne diyorsun? Bu biraz da şey oldu. Ev vlogu gibi oldu. Büyük ihtimal öyle olacak herhalde. Anne de bir daha. Bir daha söyle. Bir daha anne de. Ha. Senin canını yerim. Senin canını yerim. Musa geliyor. Bakın şimdi izle. Karısının bir tanesi. Can. Karısının bir tanesi. Herkese çekiyor. Hocam görüşürüz. Görüşelim, Allah'a emanet. Tamam. Vlog çekiyorum. Vlog.
Çünkü çok duygusal. Duyguları var. Bebeğim saldırmasın sakın. Musa. Korkuyorum bebeğim. En azından saldırmıyorlar böyle. Korkar ki büyük çünkü. Bu konuşmadığından belli. Gel. Şimdi gel. Şimdi. Sus lan! Konuş dedim mi lan sana? Anlaşıldı. Ne oldu? Tamam. Geri gidiyor. Gel Şirin. Gel. Gel. Şu an olay yerinde. Kedi korkudan hareket edemiyor. Diğer kedi Hareket etmiyor ama. Diğer kedi korkuyor. hareket edemiyor. Diğer kedi de üstünlüğü kurma peşinde. Küfür ediyor içinde. Konuşmamak en büyük şeydir diye. Yakın çekim yapalım arkadaşlar. Bunu da vereceksin değil mi? 2 tane ver başka. Birine bir tane, birine bir tane ver. Tamam yedi o. Arkana dönüp almaya bile üşeniyorsun. Yiyemedi ki onda. 3 kez şurada ağzından. Kızım, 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 kızım benim. Benim babam. O benim babam. Lan hala ağzında mı? Hayır da şey hıhladı bu da. Ana. Bu ne yapıyor peki? Herkes seviliyor. Herkese sinirliyim. Ayak fıtığı olma be, ayaklarımı çekme. Evet, düşüncelerinizi alabilir miyiz? Normal olabilecek şeyler. Doğayı eve taşımak zor. Doğayı anlamak zor. Yılan gibi. Arkadaşlar bunun aynısı. Çok üşengeç. Şirin gel. Gel anneciğim. Ne diyorsun anne ne diyorsun? Eline dikkat ver. Geliyor. Nerede? Burada. Şirin yatak odasında. Gel. Şirin. Gel. Pis pis. Ne oldu? Ne oldu? Hiçbir şey olmadı bana. Nereye kadar kızacaksın? 2-3 saatten beri aynı odada var.
Yavaş yavaş alışıyorlar sanırım. Yeni gelen kedi kaçmadığı için Şirin de hani saldıramıyor. O eğer ki kaçmaya çalışsa dövecek anında. Yeni gelen kedi kendini üstün gösteriyor. Susuyor her şeye. Şirin de hiçbir şey yapamıyor o yüzden. Bugünlük böyle teli kaldıracağım artık. Saldırmıyorlar çünkü. Böyle kalacak. Videoyu yarın açarım. Şimdilik hoşça kalın.